Cov no peb hu ua cuab tho na, muaj ib txhia mas hu ua txiv thauv, ib txhia hu ua cuab tho, ib txhia hu ua a cav no. No peb tua tshuaj na, koj noj puas tawv os? Plawv dawb dawb xwb hos. Lub maiv ci dhau pom plawv dawb. Lub no plawv dawb xwb na. Tus no nws pom tsis tshua tseeb qab zog, pom tsis tshua tseeb nws tias plawv liab na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj raws peb qab saib, hnub no peb tua tus nroj na, tua nroj tas zaum no. Cov dej tag ces kuj nyob no noj txiv na. Cov na, hnub no tab tom daus dej tsob txiv yog tsob no na. Hnub no peb tua no coob heev na, hnub no peb tua tus tshuaj lom zem tshaj plaws na, cov phooj ywg, tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hnub no nej saib tua tshuaj lom zem tshaj plaws na, coob tshaj plaws li hnub no. Ua cas tsob tsob tuag lawm? Tsob tsob no mob lauj. Tsob no, tsis yog cov tsob liab quv, tsob nyeg tab sis yog nws liab tias hu ua tsob dab tsi a. Ib leeg ib thoob xwb kuj tua tag ntau heev. Coj peb ib leeg ib thoob tej mas tshuav me, peb ib thoob mas yeej tag tod los nqes kiag qhov hauv li las. Tag kis twb tsis hais kom peb yug tid peb los tid los mas txawm nqa tua yog ob daim kuj yog 10 tus mas peb tua txog 11 teev tag li. Tsis no, lwj them. Cov koj tsuab nej nyem muag muag mas yeej lwj li lawm, nyem tsuab muag muag lwj li. Saib na, peb tua tshuaj los zaum no peb tab tom los de txiv no. Cov txiv no mas nws siav nws tsis daj li na, ntsuab ntsuab li no xwb, cov txiv daj ces ntsuab ntsuab li no xwb nws twb lwj tag lawm na. Cov no mas yuav kom zoo noj mas noj thaum yus tawv tawv yus kawm tsha laib mas noj tau. Tej cas cov txiv no tej cas sam zoo noj no. Hnub no peb tua kas fes no na, cov txiv kas fes loj npaum li no lawm. Kuj tshuav li ob lub hlis mas tau de na. Cov no zaum no tshuav ob lub hlis xwb tau de na. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib rau zaum no peb tua tshuaj tag lawm, zaum no peb yuav mus rov qab mus ntim de ib thoob ntxiv no na, rov qab mus ntim de ib thoob ntxiv yog rov qab tua na. Tej zaum peb tua ib thoob ntxiv xwb mas tej zaum nws kuj tag qhov teb no peb mus tua lwm daim na. Saib na, txiv kas fes na. Nyob rau Nyab Laj teb no ces nws kuj cog kas fes niaj hnub mus tua nroj li no xwb. Saib na, coob tshaj plaws na. Ob peb tus tua tus lom zem heev na. Saib na, lom zem heev na, tuaj coob no mas kuj lom zem tshaj plaws na. Tua tshuaj ces yuav tsum hais ob peb leeg li no tuaj tua tshuaj thiaj li lom zem na. Nej saib na, lub pas dej zaum no peb los ce nyob rau ntawm no na. Lub pas dej no mas loj heev, txeev kav tua, tua tsis tag li. Saib na, coob heev. Coob kawg li na, zaum no tua tag tab tom los ce ib leeg ib thoob de ntxiv thiab yuav mus tua ib leeg ib thoob ntxiv, tej zaum ib leeg ib thoob xwb mas tej zaum yuav tag daim no lawm na. Nej saib na, yog thaum nws cov txiv kas fes no yog thaum siav ces nws kuj liab liab li no na. Tab sis tej tsob no yog cov txiv lwj tag lawm, txiv ncw. Ob peb leeg coob. Yog tsis hu tuaj mas yus txawm thauj hlo mus lawm tom kuav mas yus mus ua hlo ib nyuag. Lub pas dej no nws loj heev na. Txeeb kav peb cov no tua tsis tas li na, hnub no tuaj tua lom zem tshaj plaws li. Saib na, nyob rau teb chaws no qhov twg los kuj hav kas fes nkaus xwb. Nyob rau teb chaws no ces tsuas yog niaj hnub ua tej kas fes li no xwb na. Yog koj tsis nyiam xwb koj nyiam dab kiv vwm mas tsis paub tab, cua nyiaj foom mas koj txawm hlo ob tais npias ua nws ntsej muag liab ploog xwb mas ib ntsis mas yeej yeem hlo. Saib na, saib na. Nkawd phau khauv twb hnub ko nqa kiag tuaj niag. Txi ncw heev ne cov txiv kas fes no.